Grupo Cero Televisión. No estamos exactamente en ningún sitio. Somos esos arcángeles negros que solo aparecen para enfrentarse. Muy buenas. Hola a todas y todas. Hola, hola. Hola. Aquí hola. Estamos, Poesía más Poesía.com, una revista dirigida por mujeres gratuitas por internet. Y este programa todos los jueves a las 10, aquí en nuestras redes sociales y en la televisión Grupo Cero. Oye, mujeres Grupo Cero, gratuitas, ¿qué? No, ¿eh? Somos muy caras, muy caras. La revista es gratuita. Muy bien. No están al alcance de cualquiera. Muy bien, entonces también quiere decir queridas, ¿no? Sí. Vamos a presentar hoy a Jorge Taillier, poeta chileno. Si quieren, comienzo. Vale. ¿Sí? Dice: eso fue la felicidad, dibujar en la escarcha figuras sin sentido. Jorge Taillier. Que dice y agrega: la poesía es la verdadera vida. Verdad que puede ser vivida en la tranquilidad de la aldea o en el bullicio de los bares, en la soledad de los bosques sureños o de los solitarios domingos urbanos mirando los últimos reflejos del sol en los vidrios. José Octavio Taillier Sandoval nació en la comuna de Lautaro, actual región de la Araucanía, en el sur de Chile, cerca de Temuco, tierra donde se educó Neruda, y nació el 24 de junio de 1935, cuando en otro suceso moría en un accidente aéreo cerca de Medellín, Carlos Gardel. El 24 de junio de 1935 nace el mismo día de este suceso de la muerte, ¿no? Siempre sostuvo con cierto honor haber nacido el día en que murió Gardel. Era hijo del matrimonio formado por Fernando Taillier Morín y Sara Sandoval Matus, nieto de los inmigrantes Georges Taillier Panelier, nacido en Ruffec, Charente, y de Madeleine Morín, que había llegado desde Francia décadas atrás y se asentaron en esa región del país. Esa zona es conocida como la región de la frontera, ya que las autoridades españolas durante la colonia determinaron que al sur del río Biobío era territorio inexpugnable, de alta peligrosidad, dada la fiereza, el espíritu indómito y guerrero de los araucanos. Entre el 80 al 90% de los españoles en la conquista de América muere ahí, en la Araucanía, el actual sur de Chile. El poeta y soldado español Alonso de Ercilla y Zúñiga los describe a estos, a los araucanos, orgullosos, soberbios y belicosos, entre otras características, en su extenso poema hípico La Araucana, donde canta con emocionados versos el valor de los araucanos. De hecho, la guerra de la Araucanía duró 300 años. De ahí proviene Jorge Taillier. Su abuelo paterno era francés, venía de Burdeos y tomó residencia en esa región. Quizá por aquella sangre que en cierta medida corría por sus venas, Taillier siempre admiró a aquel loco llamado Aurélie Antoine, que fue un aventurero francés que se hizo proclamar rey por los araucanos en 1861, cuando Chile ya poseía su independencia de España. Después fue apresado y expulsado del país por las autoridades chilenas de esa época. Siempre habló de su tío abuelo Jorge, razón por la cual él lleva su nombre,
un francés que había participado en la Primera Guerra Mundial, que bebía vinos de buena cepa y narraba sus hazañas con lujos de detalles. Su infancia transcurrió en el sur de Chile, en la Araucanía. Desde temprana edad, coincidente cronológicamente con la Segunda Guerra Mundial, la vida cotidiana de Taillier estuvo marcada por el contacto directo con la naturaleza y una forma de entender la tradición capaz de articular en un mismo enfoque rasgos culturales, sociales e históricos chilenos, franceses y mapuches. A la ascendencia francesa de Taillier se acopló la tradición mapuche y prontamente, a través de la literatura, un sentido más universal. Dijo Taillier: no recuerdo haber intentado escribir poema alguno hasta los 12 años de edad. La poesía me parecía algo perteneciente a otro mundo y prefería leer en prosa. Leía como si me hubiesen dado cuerda. Pese a ello, desde los 12 años escribía prosa y poesía. Fue a los 16 en la ciudad de Victoria, donde escribió su primer poema verdadero. Esto quiere decir, explica él, ¿no? El primero que vi con incomparable sorpresa como escrito por otro. Gran parte de los poemas que componen su primer libro, que se llama Para Ángeles y Gorriones, en 1956, nacieron sobre el pupitre del liceo. En 1953, a los 18 años de edad, Taillier emprendió viaje a Santiago para cursar estudios superiores e ingresa en el Instituto Pedagógico de la Universidad de Chile a estudiar historia, haciendo latente su constante vocación por rescatar la tradición y con ella alimentar su creación poética. Tiempo después fue director del Boletín de la misma universidad, órgano de gran prestigio en el medio literario e intelectual chileno, cargo que abandonó voluntariamente años después, cuando las Fuerzas Armadas derrocaron violentamente al presidente constitucional de la República, Salvador Allende. En 1955, el poeta se casó, joven, con Sibila Arredondo Ladrón de Guevara, cuya madre era la escritora Matilde Ladrón de Guevara. Tuvieron, como en los cuentos de hadas, años felices y dos hijos, Carolina y Esteban. Sobre el mundo que verdaderamente habito, recuerda Taillier, que cuando todo provinciano debía hacer el viaje bautismal de hollín de trenes de entonces a Santiago, atravesando la noche, como en un vientre materno hasta asomarse a la vida madrugada de boca amarga de la estación central. Por esos años, el héroe poético de mi generación era Pablo Neruda, que perseguido por el traidor, se dejaba crecer la barba y atravesaba a caballo la cordillera y desde México lamentaba que los jóvenes no leyeran Residencia en la Tierra y llamaba a cantar con palabras sencillas al hombre sencillo y en nombre del realismo socialista convocaba a los poetas a construir el socialismo. Hijo de comunista, descendiente de agricultores medianos o pobres y de artesanos, yo sentimentalmente sabía que la poesía debía ser un instrumento de lucha y liberación, y mis primeros amigos poetas fueron los que en ese entonces seguían el ejemplo de Neruda y luchaban por la paz y escribían poesía social. Pero yo era incapaz de escribirla, y eso me creaba un sentimiento de culpa que aún ahora suele perseguirme. Fácilmente podía ser entonces tratado de poeta decadente. Pero a mí me parece que la poesía no puede estar subordinada a ideología alguna, aun cuando el poeta como hombre y ciudadano, no quiere decir ciudadano elector, por supuesto, tiene derecho a elegir la lucha a la torre de marfil o de madera o de cemento. Ninguna poesía ha calmado el hambre o remediado una injusticia social, pero su belleza puede ayudar a sobrevivir contra todas las miserias.
Yo escribía lo que me dictaba mi verdadero yo, el que trato de alcanzar en esta lucha entre mí mismo y mi poesía, reflejada también en mi vida. Porque no importa ser buen o mal poeta, escribir buenos versos o malos versos, sino transformarse en poeta, superar la avería de lo cotidiano, luchar contra el universo que se deshace, no aceptar los valores que no sean poéticos, seguir escuchando el ruiseñor de Keats, que da alegría siempre. Bueno, vamos a la primera ronda de poemas, ¿sí? A ver. Muy bien. La tierra de la noche. Tiene un epígrafe de Boris Pasternak que dice: abrir una ventana es como abrirse una vena. No hablemos. Es mejor abrir las ventanas mudas desde la muerte de la hermana mayor. La voz de la hierba hace callar la noche. Hace un mes no llueve. Nidos vacíos caen desde la enredadera. Los cerezos se apagan como añejas canciones. Este mes será de los muertos. Este mes será del espectro de la luna de verano. Sigue brillando, luna de verano. Reviven los escalones de piedra gastados por los pasos de los antepasados. Los murciélagos no dejan de chillar entre los muros ruinosos de la cervecería. El asadón roto espera tierra fresca de nuevas tumbas. Y nosotros no debemos hablar cuando la luna brilla más blanca y despiadada que los huesos de los muertos. Sigue brillando, luna de verano. Del libro El cielo cae con las hojas, de 1958. Puente en el sur. Ayer he recordado un día de claro invierno. He recordado un puente sobre el río, un río robándole azul al cielo. Mi amor era menos que nada en ese puente. Una naranja hundiéndose en las aguas, una voz que no sabe a quién llama, una gaviota cuyo brillo se deshizo entre los pinos. Ayer he recordado que no sé es nadie sobre un puente cuando el invierno sueña con la claridad de otra estación y se quiere ser una hoja inmóvil en el sueño del invierno. Y el amor es menos que una naranja perdiéndose en las aguas, menos que una gaviota cuya luz se extingue entre los pinos. De Ángeles y Gorriones, de 1956. Léelo, Clemence. Ok. Sentados frente al fuego que envejece, sentados frente al fuego que envejece, miro su rostro sin decir palabra. Miro el jarro de greda donde aún queda vino. Miro nuestras sombras movidas por las llamas. Esta es la misma estación que descubrimos juntos a pesar de su rostro frente al fuego y en nuestras sombras movidas por las llamas. Quizás, si yo pudiera encontrar una palabra. Esta es la misma estación que descubrimos juntos. Aún cae una gotera, brilla el cerezo tras la lluvia. Pero nuestras sombras movidas por las llamas viven más que nosotros. Sí, esta es la misma estación que descubrimos juntos. Yo llenaba esas manos de cerezas, esas manos llenaban mi vaso de vino. Ella mira el fuego que envejece. De Ángeles y Gorriones, de 1956. Con el sol de los avellanos. No creí nunca que vería brillar de nuevo a Venus sobre los techos lejanos del regimiento, ni que en la mañana reverdecieran los pasos de la infancia bajo esos pinos
donde las ovejas lamen tiernamente el sol, ni que una voz adolescente me preguntara cómo se llaman las estrellas a las que nunca me he preocupado de dar nombre. Tú eres el mediodía misterioso, el silencio de parque, donde vemos luchar a un niño hace años con un ganso. Allí, el sol, al abandonar los avellanos, nos deja los relatos de los muertos que amamos, y se me reveló tu presencia con el mismo resplandor del hacha con que el amigo corta leña. Alguien pasa silbando una canción que habla de nosotros. Nunca me has preguntado qué será de nosotros, solo me has preguntado el nombre de una estrella. Junto a ti he sido quien debiera haber sido. Cuando yo no era poeta. Cuando yo no era poeta, por broma dije que lo era. Yo no había escrito ningún verso, pero admiraba el sombrero alón del poeta del pueblo. Una mañana me encontré en la calle con mi vecina. Ella me preguntó si de verdad era poeta. Ella tenía 14 años. Esa vez llevaba un ramo de ilusiones. Después, una anémona en el pelo. La tercera vez, un gladiolo entre los labios. La cuarta vez, no llevaba ninguna flor. Yo le pregunté el significado de eso a las flores de la plaza, que no supieron responderme. Ella había traducido para mí poemas de Ferdinand von Saar. Yo no le di nada a cambio. No quería desprenderme ni de una hoja de cuaderno. Sus ojos disparaban balas de amor calibre 44. Eso me daba insomnio. Me encerré mucho tiempo en mi pieza. Cuando salí, la hallé en la plaza y no me saludó. Volví a mi casa y escribí mi primer poema. El viento de los locos. Sopla el viento por las calles, el viento de los locos, el viento de los locos. Las brujas hacen que enciendas fuego en la chimenea al mediodía del pleno verano. Los niños descalzos abandonan en el atajo sus morrales de piel de conejo y no volverán más a la escuela. Tú ya no distingues una garza de un halcón. Esta noche sopla el viento norte, el viento de los locos, y tú recuerdas a las bellas de otros días que ahora se pasean insomnes por los corredores de tristes pensiones sin siquiera pensar en hacer el amor. María, Ana María, Mariana, María Antonia. Nadie te va a mostrar cómo florece la higuera. Ninguna niña te llevará de la mano para que despiertes junto a las pimpinelas. Nadie puede ayudarte, ni el canto de los escarabajos, ni la brújula de los girasoles. El viento te lleva a una isla desierta donde nunca llegará un arca, ni construirás una canoa. Sopla el viento de los locos y hace que tu cerebro se llene de agujeros por donde entra el vino, que te hace soñar en trenes de los cuales eres el único pasajero, que parte hacia lugares donde cuchillos y tijeras trabajan todo el día en tu corazón. Cuento sobre una rama de mirto. Había una vez una muchacha que amaba dormir en el lecho de un río y sin temor paseaba por el bosque porque llevaba en la mano una jaula con un grillo guardián. Para esperarla, yo me convertía en la casa de madera de sus antepasados, alzada a orillas de un brumoso lago. Las puertas y las ventanas siempre estaban abiertas, pero solo nos visitaba su primo el porquerizo, que nos traía de regalos perezosos gatos, que a veces abrían sus ojos para que viéramos pasar por sus pupilas cortejos de bodas campesinas. El sacerdote había muerto y todo ramo de mirto se marchitaba.
Tenía tres hijas, descalzas y silenciosas como la belladona. Todas las mañanas recogían helechos y nos hablaron solo para decirnos que un jinete las llevaría a ciudades cuyo nombre nunca conoceríamos. Pero nos revelaron el conjuro con el cual las abejas sabrían que éramos sus amos y el molino nos daría trigo sin permiso del viento. Nosotros esperamos a nuestros hijos crueles y fascinantes como halcones en el puño del cazador. ¿Está, no? Sí. Tellier no tardaría en hacerse de un nombre en la escena santiaguina, lo que buena parte posibilitó la publicación de su primer poemario, que fue bien acogido por la crítica especializada de la época y recibió elogiosos comentarios por parte de Alone, quien destacó la simpleza de su poesía, no carente de profundidad. En dicho contexto, Tellier conocerá a muchos autores de la generación del 50 y del 80, como los poetas Francisco Viajar, Braulio Arenas, Rolando Cárdenas, Enrique Lin o el novelista Enrique Lafourcade. También desarrolló un gran vínculo de amistad con Lorenzo Peirano, de la denominada promoción de escritores post-1987. Después del golpe de Estado del 11 de septiembre, Tellier siguió fiel a su credo, aunque no se puede negar, como señala Marcelo Quiñones, que aparecen símbolos o signos de indicios que nos remiten al drama que por 17 años vivieron algunos chilenos. Es verdad que con el correr de los años el poeta fue acentuando o hizo más ostensible el tono autobiográfico de su poesía, esas pequeñas confesiones como «La noche es mi mejor amiga» o «Es mejor morir de vino que de tedio». Pero es igualmente efectivo para la compulsiva situación que vivió Chile bajo la dictadura. Fue determinante para que esta poesía tan genuina, en la que más de una vez asoman las sombras de los amigos muertos, diga en tono desacostumbrado que el único país donde me siento extranjero es en mi país. ¿O qué? Vivo en un tiempo en que mandan los padrastros. Sobre el golpe militar, Tellier dijo: el golpe me afectó anímicamente porque mi padre, don Fernando, que fue gobernador de Lautaro durante el periodo de la Unidad Popular en Chile, entre otras cosas fue condenado a muerte, pero logró huir. Mis hijos estuvieron en el exilio. La mayor parte de mis amigos tuvieron que partir para el extranjero o quedar cesantes. Yo me quedé en Chile, en una atmósfera bastante pesada. No me persiguieron, pero se sentía en el aire que era otra respiración que la de los años 60. Pero en mi poesía no influyó mayormente. Si bien simpatizaba con ideas de izquierda y con Salvador Allende, Jorge Tellier se mantuvo ajeno a vinculaciones con el poder político. Sobre el triunfo de la Unidad Popular, señaló: me gustó ir a mi pueblo en la hora del triunfo. Se respira un aire nuevo hasta en las ramadas donde se cantaba Venceremos. Un aire nuevo que no soportan los momios que hablan de irse al extranjero, amenazan de muerte a los dirigentes locales de la Unidad Popular. Claro, no se puede conformar con un mundo nuevo en donde, entre otras cosas, no pueden darle leche a los chanchos como lo hacen ahora, antes de venderla a un precio justo. Había un aire nuevo, nuevo como la sangre bullente de las manzanas en la chicha con la cual bebíamos este 18, con los viejos amigos que esperaron y lucharon 18 años por el triunfo de Allende y la Unidad Popular. Tenía un hermano también escritor de cuentos y novelas que se llamaba Iván Tellier. Le interesaba enormemente la botánica y el esoterismo, donde siempre el misterio le hacía sonreír. Tellier, en una época,
fue el favorito de Neruda, aunque eludió hábilmente ese honor. Años después, ya muerto Neruda, declara en una revista que Pablo de Neruda era un poeta de las cortes y él lo contrario, un poeta del silencio, que le debía más a los bosques, a las aguas, a los ríos que al Partido Comunista. Admiraba a Sergei Esenin, a Paul Verlaine, a René Char, a Jorge Trall, a Heinrich Heine, de cuya obra extrajo un verso para titular su primer libro, Para ángeles y gorriones. Admiraba a Lewis Carroll, a Dylan Thomas, al cubano Eliseo Diego y varios otros, a Rilke y a Pavese. Nunca autores por ser militantes del partido, que fuesen derechas o izquierdas, sino a poetas comprometidos con la poesía, con el hombre, con la belleza, aunque ésta sea amarga. Decidió no recibir periodistas, cerrar las puertas, desechar los 15 minutos, los famosos 15 minutos de gloria a los cuales se refería Andy Warhol, la fama, ese asunto de la vanagloria. El éxito siempre a Jorge Tellier le pareció algo casi vulgar, aunque el orgullo de ser poeta tocado con la vara de los dioses fue más que suficiente en él, soberbio ante los desconocidos, un poco creído para los detractores, para muchos un selectivo. Tellier sostenía que un iluminado de Cabildo, la tierra última de él, le había revelado que poseía un ángel de la guarda andrajoso, pero sumamente poderoso, subentendiendo el poeta que no debería preocuparse demasiado de las cosas mundanas, dejaba pasar las horas observando los detalles de los días. Así como se ha sostenido que Parra es la antítesis de Neruda, se puede afirmar que Tellier es la antítesis de Parra. El poeta de Lautaro rechaza de plano la figura del antipoeta como modelo para sus congéneres. Dicen los versos dedicados a René Guy Cadou que la poesía no se escribe con el pobre humor de los que quieren llamar la atención con bromas de payasos pretenciosos. Jorge Tellier busca formular una estética alternativa sin pretensiones hegemónicas. La llama la poesía lárica. No pretende ejercer un liderazgo, solo desea poner del relieve un hecho que ya existe. La concepción de la poesía propuesta por Jorge Tellier oscila entre estas dos variantes. Por una parte, está impregnada por el deseo del poeta de configurar un espacio propio, de carácter mítico, relacionado con un modo de vivir particular, aquel que alude a la idea del lar, al lugar del tiempo perdido y a la empresa de recuperarlo en la poesía a través de ciertos íconos recurrentes como el sur de Chile, los bosques pluviosos y mágicos, los trenes que se pierden en la bruma, los pequeños fantasmas familiares. Por otra, subyace la idea de la soledad urbana, los bares y los marginados boxeadores, la bohemia y ese gastar los codos en todos los mesones que le haría tan conocido entre sus lectores. Constante resulta además una cierta noción de desencanto en su poesía, la que unida a otras características epocales nos revelará un poeta perteneciente a un grupo generacional bastante influyente en la literatura nacional, la generación literaria de 1950. Bueno, hasta ahí. Vamos a una ronda de poemas. Bajo el cielo, nacido tras la lluvia. Bajo el cielo, nacido tras la lluvia, escucho un leve deslizarse de remos en el agua, mientras pienso que la felicidad no es sino un leve deslizarse de remos en el agua. O quizás no sea sino la luz de un pequeño barco. Esa luz que aparece y desaparece en el oscuro oleaje de los años, lentos como una cena tras un entierro.
o la luz de una casa aliada tras la colina, cuando ya creíamos que no quedaba sino andar y andar, o el espacio del silencio entre mi voz y la voz de alguien revelándome el verdadero nombre de las cosas, con solo nombrarlas. Álamo, tejados. La distancia entre el tintineo del cencerro en el cuello de la oveja al amanecer y el ruido de una puerta cerrándose tras una fiesta. El espacio entre el grito del ave herida en el pantano y las alas plegadas de una mariposa sobre la cumbre de la loma barrida por el viento. Eso fue la felicidad. Dibujar en la escarcha figuras sin sentido, sabiendo que no durarían nada. Cortar una rama de pino para escribir un instante nuestro nombre en la tierra húmeda. Atrapar una plumilla de cardo para detener la huida de toda una estación. Así era la felicidad, breve como el sueño del aromo derribado, o el baile de la solterona loca frente al espejo roto. Pero no importa que los días felices sean breves, como el viaje de la estrella desprendida del cielo, pues siempre podremos reunir sus recuerdos, así como el niño castigado en el patio encuentra guijarros para formar brillantes ejércitos. Pues siempre podremos estar en un día que no es de ayer ni mañana, mirando el cielo nacido tras la lluvia y escuchando a lo lejos un leve deslizarse de remos en el agua. Edad de oro. Un día u otro todos seremos felices. Yo estaré libre de mi sombra y mi nombre. El que tuvo temor escuchará junto a los suyos los pasos de su madre. El rostro de la amada será siempre joven al reflejo de la luz antigua en la ventana. Y el padre hallará en la despensa la linterna para buscar en el patio la navaja extraviada. No sabremos si la caja de la música suena durante horas o un minuto. Tú hallarás, sin sorpresa, el atlas sobre el cual soñaste con extraños países. Tendrás en tus manos un pez venido del río de tu pueblo, y ella alzará sus párpados y será de nuevo pura y grave como las piedras lavadas por la lluvia. Todos nos reuniremos bajo la solemne y aburrida mirada de personas que nunca han existido. Y nos saludaremos sonriendo apenas, pues todavía creemos estar vivos. Para hablar con los muertos. Para hablar con los muertos hay que elegir las palabras que ellos reconozcan tan fácilmente como sus manos reconocían el pelaje de sus perros en la oscuridad. Palabras claras y tranquilas, como el agua del torrente domesticada en la copa, o las sillas ordenadas por la madre después que se han ido los invitados. Palabras que la noche acoja como a los fuegos fatuos los pantanos. Para hablar con los muertos hay que saber esperar. Ellos son miedosos, como los primeros pasos de un niño. Pero si tenemos paciencia, un día nos responderán con una hoja de álamo atrapada por el espejo roto, con una llama de súbito reanimada en la chimenea, con un regreso oscuro de pájaros frente a la mirada de una muchacha que aguarda inmóvil en el umbral. Pequeña confesión blue.
veré nuevos rostros, veré nuevos días, seré olvidado, tendré recuerdos, veré salir el sol cuando sale el sol, veré caer la lluvia cuando llueve, me pasearé sin asunto de un lado a otro, aburriré a medio mundo contando la misma historia, me sentaré a escribir una carta que no me interesa enviar, o mirar a los niños en los parques de juego. Siempre llegaré al mismo puente, a mirar el mismo río, iré a ver películas tontas, abriré los brazos para abrazar el vacío, tomaré vino si me ofrecen vino, tomaré agua si me ofrecen agua, y me engañaré diciendo, vendrán nuevos rostros, vendrán nuevos días. Cruz, ¿quién lee a Cruz? Laura, ¿lo lees? Vale. Imitando a un fantasista, ¿para qué buscar la gloria, tonta etiqueta, o publicar versos en absurdas revistas? Las estrofas que un día dejó fluir mi mente las comprarán por nada los libreros de viejo, y cual vuelo de becasinas se irán mis dedicatorias. Pero, por lo menos, alguna hoja servirá para que un niño fabrique débiles barquitos, o una pareja de amantes, antes de subir a un hotel, lea un poema mío comprado en liquidación. Otoño secreto. Cuando las amadas palabras cotidianas pierden su sentido, y no se puede nombrar ni el pan, ni el agua, ni la ventana, y ha sido falso todo diálogo que no sea con nuestra desolada imagen, aún se miran las destrozadas estampas en el libro del hermano menor, es bueno saludar los platos y el mantel puestos sobre la mesa, y ver que en el viejo armario conservan su alegría el licor de guindas que preparó la abuela, y las manzanas puestas a guardar. Cuando la forma de los árboles ya no es sino el leve recuerdo de su forma, una mentira inventada por la turbia memoria del otoño, y los días tienen la confusión del desván a donde nadie sube, y la cruel blancura de la eternidad hace que la luz huya de sí misma. Algo nos recuerda la verdad que amamos antes de conocer. Las ramas se quiebran levemente, el palomar se llena de aleteos, el granero sueña otra vez con el sol. Encendemos para la fiesta los pálidos candelabros del salón polvorientos y el silencio nos revela el secreto que no queríamos escuchar. Cuando todos se vayan. A Eduardo Molina Ventura. Cuando todos se vayan a otros planetas, yo quedaré en la ciudad abandonada, bebiendo un último vaso de cerveza. Y luego volveré al pueblo donde siempre regreso como el borracho a la taberna y el niño a cabalgar en el balancín roto. Y en el pueblo no tendré nada que hacer, sino echarme luciérnagas a los bolsillos o caminar a orillas de rieles oxidados o sentarme en el roído mostrador de un almacén para hablar con antiguos compañeros de escuela. Como una araña que recorre los mismos hilos de su red, caminaré sin prisa por las calles invadidas de malezas, mirando los palomares que se vienen abajo, hasta llegar a mi casa, donde me encerraré a escuchar discos de un cantante de 1930, sin cuidarme jamás de mirar los caminos infinitos trazados por los cohetes en el espacio. ¿Se terminó? Sí.
Jorge Teillier permaneció en Chile los 17 años de dictadura y más de una vez tuvo el coraje de criticarla en términos como los siguientes. Acuérdate que estamos en un tiempo donde se habla en voz baja. O aprende a portarte bien en un país donde la delación será una virtud. Es el mismo poeta cuyas convicciones progresistas fueron cuestionadas en 1971, en pleno auge de la literatura comprometida, porque escribió lo siguiente: la poesía no puede estar subordinada a ideología alguna, aun cuando el poeta, como hombre y ciudadano, tiene derecho a elegir la lucha a la torre de marfil o de cemento. Este poeta, criticado por su supuesta falta de compromiso, es el mismo que en Cartas para Reinas de Otras Primaveras, publicada en Chile en 1985, en pleno gobierno militar, dice: un día te escribiré una carta, un día, cuando todos los sobres sean transparentes y los hermanos y parientes no sean condenados a morir en el exilio y todos vivamos en nuestro verdadero país. En los últimos 10 años de su vida no le interesó viajar. Decía que un viaje a La Ligua, pequeña ciudad al norte de Santiago, ya era suficiente para él. No le interesó ni siquiera viajar a congresos. Se lo vio arrojar al basurero invitaciones y pasajes a Suecia y a la India. A lo largo de su trayectoria literaria recibió numerosos galardones, incluido el Premio Anguita de 1993, concedido por la Editorial Universitaria al poeta vivo más importante de Chile que no ganó el Premio Nobel o el Premio Nacional de Literatura. Su producción literaria comenzó en el año 1956 con Para Ángeles y Gorriones, al que siguieron Los Trenes de la Noche y otros poemas en 1964, y Poemas Secretos en 1965 y Muertes y Maravillas en 1971. No obstante, es reconocida también su labor como traductor, de la que se destaca su traducción de La Confesión de un Granuja, de Sergio Essenin. Como cuentista, recibió el premio Estímulo de la Compañía de Refinería de Azúcar de Viña del Mar por Las Persianas y como colaborador en diversos diarios y revistas nacionales. Además, impulsado por el afán de dar a conocer la poesía chilena olvidada por el canon, en 1962 publicó Romeo Murga, poeta adolescente, y un año más tarde fundó la revista Orfeo, junto a José Vélez. En el año 1965, movido por aquel impulso de configurar un espacio mítico antes mencionado, publicó El poeta de los Lares, ensayo en el que revisa la obra de todo un grupo de poetas que centraron su obra en la provincia, la infancia y el respeto por las tradiciones, inaugurando una importante vertiente de la poesía nacional, la poesía lárica o de los lares. Sus obras han sido traducidas al francés, italiano, sueco, ruso, polaco, alemán y portugués. Y cuenta con 2 colecciones bilingües, cuya traducción en inglés es Para hablar con los muertos del país de nunca más. Sobre sus obras él mismo escribió: creo que todos mis libros forman un solo libro, publicado en forma fragmentaria, a excepción de Crónicas del Forastero. Me parece que difícilmente uno tiene más de un poema que escribir en su vida. Hay varias tendencias en mis libros que van de Para Ángeles y Gorriones hasta Poemas del País de Nunca Jamás. Una descriptiva del paisaje visto como un signo que esconde otra realidad, como en los poemas del Aromo o el Molino de Madera. Otra como la historia de un personaje contada con un marco de referencia que es siempre la aldea. Así se escribe en Historias de Hijos Pródigos.
otra como el afrontar el problema del paso del tiempo, de la muerte, que sucede en nosotros, revelada como el fuego revela la tinta invisible por medio de la palabra. Los poemas, Domingo a Domingo o Otoño Secreto. En este sentido, quiero hacer destacar que para mí la poesía es la lucha con nuestro enemigo el tiempo y un intento de integrarse a la muerte, de la cual tuve conciencia desde muy niño, a cuyo reino pertenezco desde muy niño, cuando sentía sus pasos subiendo la escalera que me llevaba a la torre de la casa donde me encerraba a leer. La poesía de Teillier ha sido traducida en varios idiomas y cuenta con dos colecciones bilingües que ya las dijimos, Para hablar con los muertos y Del país del nunca más. Los últimos años de la vida los pasa en Cabildo, en el sector denominado El Molino de Ingenio, donde vivía desde 1987 con la pintora y escultora Cristina Huenque, su compañera desde 1972. Aquejado de cirrosis hepática, falleció el 22 de abril de 1996 a los 60 años de edad en el Hospital Gustavo Friqué de Viña del Mar. Sus restos mortales fueron sepultados en el cementerio parroquial de La Ligua. Y ahí se terminó. Después, para la revista, tengo premios y reconocimientos, los poemarios y otras publicaciones. Las antologías en inglés, que tiene dos, que son las nombradas antes, las antologías póstumas, tiene reediciones y hay estudios sobre su obra poética. Después están las opiniones, todo esto va a la revista, de contemporáneos como Pablo Neruda, hablando de él, Roberto Bolaño y Raúl Zurita, comentarios sobre la obra de otros poetas. Está muy bien, La historia se terminó, pero hay una tercera ronda si quieren leerla, ¿no? Hay una tercera ronda de poemas. Ah, sí, es verdad. Andenes, ¿te gusta llegar a la estación cuando el reloj de pared tic-taquea? Tic-taquea en la oficina del jefe estación. Cuando la tarde cierra sus párpados de viajera fatigada y los rieles ya se pierden bajo el brillo de la oscuridad. Bajo el hollín de la oscuridad. Nada que ver. ¿Te gusta quedarte en la estación desierta cuando no pueden abolir la memoria? Cuando las nubes de vapor, los contornos de las locomotoras, y te gusta ver pasar al viento que silba como un vagabundo aburrido de caminar sobre los rieles. Tic-taqueo del reloj. Ves de nuevo los pueblos cuyos nombres nunca aprendiste. El pueblo donde querías llegar como el niño el día de su cumpleaños y los viajes de vuelta de vacaciones cuando eras para los parientes que te esperaban solo un alumno fracasado con olor a cerveza. Tic-taqueo del reloj. El jefe de estación juega un solitario. El reloj sigue diciendo que la noche es el único tren que puede llegar a este pueblo. Y a ti te gusta estar inmóvil escuchándolo mientras el hollín de la oscuridad hace desaparecer los durmientes de la vía. Del libro El árbol de la memoria, 1961. Ella estuvo entre nosotros. Ella estuvo entre nosotros, lo que el sol atrapado por un niño en un espejo. Pero sus manos alejan los malos sueños, como las manos de la lluvia, las pesadillas de las aldeas. Sus manos que podían dar de comer a la noche convertida en paloma. Era bella como encontrar nidos de perdices en los trigales,
bella como el delantal gastado de una madre y las palabras que siempre hemos querido escuchar. Cierto, estuvo entre nosotros lo que el sol en el espejo con que un niño juega en el tejado, pero nunca dejaremos de buscar sus huellas en los patios cubiertos por la primera helada. Sus huellas perdidas tras una puerta herrumbrosa cubierta de azaleas. Del libro El árbol de la memoria, 1961. El poeta de este mundo, a René Guy Cadou, 1920-1951. Poeta de nombre claro como un guijarro en medio de la corriente, reunías palabras que eran pedernales, de donde nace un fuego que no es olvidado. René Guy Cadou, amigo del tonelero, el cartero, el aduanero y el contrabandista, vivías en una aldea de 600 habitantes. Ahí eras profesor rural. El peso del olor del jardín vecino sofocaba la sala de clases como a la sala de clases donde tu padre había sido maestro. Te gustaba hablar con la gente de cara parecida a ollas de greda, caminar descalzo, ver jugar a las cartas en la taberna. En la noche, a la luz de un fuego de espino, abrías un libro mientras Elena cosía. Elena, como un gato de rocío en tu vaso. Tenías un poeta preferido para cada estación. En otoño era Verlaine. La primavera te traía todas las rosas de Ronsard. El invierno llegaba con el chirriar del carruaje del Grand Monde. Y la estación violenta, el ruido de espadas entrechocándose en una posada de Alejandro Dumas. Tú nunca estabas solo. Te iluminaba el recuerdo de tu padre volviendo de casa en el invierno, y mientras tus amigos iban al café, a la Brasserie Lips o al De Magot, tú subías a tu cuarto y te enfrentabas al rostro radiante. En la proa de tu barco te asomabas a ver los caminos de tu país de hadas y pantanos, caminos trazados como las líneas de un cuaderno de copia. Tus palabras llegaban como pájaros que saben que siempre hay una ventana abierta al fin del mundo. Y los poemas se encendían como girasoles nacidos de tu corazón, profundo y secreto, rescatados de la nostalgia, la única realidad. Tú sabías que la poesía debe ser usual como el cielo que nos desborda, que no significa nada si no permite a los hombres acercarse y conocerse. La poesía debe ser una moneda cotidiana y debe estar sobre todas las mesas como el canto de la jarra de vino que ilumina los caminos del domingo. Sabías que las ciudades son accidentes, que no prevalecerán frente a los árboles, que la poesía no se pregona en las plazas ni se va a vender a los mercados a la moda, que no se escribe con saliva, con benzina, con muecas, ni el pobre humor de los que quieren llamar la atención con bromas de payasos pretenciosos, y que de nada sirven los grandes discursos tartamudos de los que no tienen nada que decir. La poesía es un respirar en paz, para que los demás se respiren. Un poema es un pan fresco, un cesto de mimbre. Un poema debe ser leído por amigos desconocidos, en trenes que siempre se atrasan o bajo el castaño de las plazas aldeanas. Pocos saben aquí lo que es un poema. Pocos han puesto su cara al viento en medio de un trigal. Pocos saben lo que es un poeta y cómo debe morir un poeta. Tú moriste en un cuarto en donde se congregaba toda la primavera mirando un cesto con manzanas. He visto morir a un príncipe, dijo uno de tus amigos. Y este primero de noviembre, cuando me rodean los muertos que siempre están conmigo, pienso en tu serena y ruda fe, que se puede comprender como una pequeña iglesia azul de pueblo
donde hay un párroco que no pide sino compartir su pan. Tú hablabas con tu Dios como al pobre hijo de un carpintero, pues también sabías que se crucifica todos los días a un poeta. Jesús tenía 33 años. Jean Arthur tenía, también era Cristo, crucificado a los 37. Pero a ti no te importaba que te escupieran la cara o te olvidaran, porque tú lo decías: nadie puede impedir a un pájaro que cante en la más alta cima, y el poeta derribado es solo el árbol rojo que señala el comienzo del bosque. Sin señal de vida. ¿Para qué dar señales de vida? Apenas podría enviarte con el mozo un mensaje en una servilleta. Aunque no estés aquí, aunque estés a años sombra de distancia, te amo de repente, a las 3 de la tarde, la hora en que los locos sueñan con ser espantapájaros vestidos de marineros, espantando nubes en los trigales. No sé si recordarte es un acto de desesperación o elegancia en un mundo donde al fin el único sacramento ha llegado a ser el suicidio. Tal vez habría que cambiar la palanca del cruce para que se descarrilen los trenes, hacer el amor en el único hotel del pueblo para oír rechinar los molinos de agua e interrumpir la siesta del teniente de carabineros y del oficial de registro civil. Si caigo preso por ebriedad o toque de queda, hazme señas de sol con tu espejo de mano, frente al cual te empolvas como mis compañeros de tiempo de liceo. Y no te entretengas en enseñarle palabras feas a las choroyes. Enséñale solo a decir papá o centro de madres. Acuérdate que estamos en un tiempo donde se habla en voz baja, y sorber la sopa un día de banquete de gala significa soñar en voz alta. Qué hermoso es el tiempo de la austeridad. Las esposas cantan felices mientras zurcen el terno único del marido cesante. Ya nunca más correrá sangre por las calles. Los roedores están comiendo nuestro queso en nombre de un futuro donde todas las cacerolas estarán rebosantes de sopa y los camiones vacilarán bajo el peso del alba. Aprende a portarte bien en un país donde la delación será una virtud. Aprende a viajar en globo y lanza por la borda todo su lastre. Los discos de Joan Baez, Bob Dylan, los Quilapayún. Aprende de memoria los Chinquincheros y el séptimo de línea. Olvida las enseñanzas del niño de chocolate, Gurdjieff o el grupo Arica. Quema la autobiografía de Trotsky o la de Freud, o los 20 poemas de amor en edición firmada y numerada por el autor. Acuérdate que no me gustan las artesanías ni dormir en una carpa en la playa, y nunca te hubiese querido más que a los suplementos deportivos de los lunes. Y no sigas pensando en los atardeceres en los bosques. En mi provincia prohibieron hasta el paso de los gitanos. Y ahora voy a pedir otro jarrito de chicha con naranja y tú, mejor, enciérrate en un convento. Estoy leyendo El grito de guerra del Ejército de Salvación. Dicen que la sífilis de nuevo será incurable y que nuestros hijos pueden soñar en ser economistas o dictadores. ¿Leo el de Cruz? Dale. En la secreta casa de la noche, cuando ella y yo nos ocultamos en la secreta casa de la noche, a la hora en que los pescadores furtivos reparan sus redes tras los matorrales, aunque todas las estrellas cayeran, yo no tendría ningún deseo que pedirles. Y no importa que el viento olvide mi nombre y pase dando gritos burlones como un campesino ebrio que vuelve de la feria
porque ella y yo estamos ocultos en la secreta casa de la noche. Ella pasea por mi cuarto como la sombra desnuda de los manzanos en el muro, y su cuerpo se enciende como un árbol de Pascua para una fiesta de ángeles perdidos. El temporal del último tren pasa remeciendo las casas de madera. Las madres cierran todas las puertas y los pescadores furtivos van a repletar sus redes mientras ella y yo nos ocultamos en la secreta casa de la noche. Del libro Poemas del País de Nunca Jamás, 1963. Los dominios perdidos, Alain Fourier. ¿Es Fourier o Fournier? Estrellas rojas y blancas nacían en tus manos. Era en 1890, en la Chapelle d'Anguillon. Eran las estrellas eternas del cielo de la adolescencia. En la noche apagaste las lámparas para que halláramos los caminos perdidos que nos llevan hacia un laúd roto y trajes de otra época, hacia una caballeriza ruinosa y un granero de fiesta en donde se reúnen muchachas y ancianas que lo perdonan todo. Pues lo que importa no es la luz que encendemos día a día, sino la que alguna vez apagamos. Para guardar la memoria secreta de la luz, lo que importa no es la casa de todos los días, sino aquella oculta en un recodo de los sueños. Lo que importa no es el carruaje, sino sus huellas descubiertas por azar en el barro. Lo que importa no es la lluvia, sino sus recuerdos tras los ventanales del pleno verano. Te encontramos en la última calle de una aldea sureña. Eras un vagabundo de barba crecida con una niña en brazos. Era tu sombra, la sombra del desaparecido en 1914, que se detenía a mirar a los niños jugar a los bandidos o perseguir gansos bajo una desganada llovizna, o ayudar a sus madres a desvainar arvejas mientras las nubes pasaban como una desconocida, la única que de verdad nos hubiese amado. Anochece, y al tañido de una campana llamando a la fiesta se rompe la dura corteza de las apariencias. Aparece en la casa vigilada por glicinas una muchacha leyendo en la glorieta bajo el piar de gorriones el ruido de las ruedas de un barco lejano. La realidad secreta brillaba como un fruto maduro. Empezaron a encender las luces de Lautaro. Los niños entraron a sus casas. Oímos el silbido del titiritero que te llamaba. Tú desapareciste diciéndonos: no hay casa, ni padres, ni amor, solo hay compañeros de juego. Y apagaste todas las luces para que viéramos brillar para siempre las estrellas de la adolescencia que nacieron de tus manos en un atardecer de 1890 y tantos. Poemas del País de Nunca Jamás, de 1963. Si pudiera regresar, si pudiera regresar, recobrar la oscuridad que sucedió al griterío de los invitados cuando alguien apagó de un soplo las velas de la torta de cumpleaños. Saber por qué sigo soñando con esa mañana de caza y el ruido del disparo que volteaba las perdices se mezcla al del puñado de tierra lanzado a un ataúd. Si pudiera regresar, ¿te encontraría más nítida en mi memoria fiel? La manera de ponerte una cinta en el pelo, el tren donde subíamos, la canción que silbabas cuando preparaste desayuno, I Walk Alone, si pudiera regresar, de Poemas del País de Nunca Jamás, 1963. I Walk Alone es yo camino solo, yo camino solo. Qué bueno, ¿eh?
Muy bueno. Me gustó. Qué lindo, sí. Qué lectura, ¿no? Qué interpretaciones que va haciendo en el camino, muy lindo. Tiene muchas imágenes también, ¿no? Ajá. Muy bien, muchas gracias. Sí, muchas gracias. Un pequeño tesoro más. Qué guay. Así que volvemos después. Seguimos de Semana Santa. Cosa. Tenemos una semanita después de este programa y nos vemos aquí. Seguimos en Poesía y Más una Poesía. Una semana. Sí. Ah, qué triste. Bueno. Bueno. Adiós. Adiós. Felices adiós. Vacaciones. Adiós. Hasta luego. Adiós. Vacaciones. Chao. No estamos exactamente en ningún sitio. Somos esos arcángeles.